Groceries. مواد غذایی. Bread. نان. Milk. شیر. Eggs. تخم مرغ. Cheese. پنیر. Butter. کره. Yogurt. ماست. Chicken. مرغ. Beef. گوشت گاو. Pork. گوشت خوک. Ground beef. گوشت چرخ کرده. Fish. ماهی. Shrimp. میگو. Bacon. بیکان. Sausage. سوسیس. Ham. جامبون. Rice. برنج. Pasta. پاستا. Cereal. غلات. Oatmeal. بلغور جودوسر. Flour. آرد. Sugar. شکر. Salt. نمک. Vegetable oil. روغن نباتی. Coffee. قهوه. Tea. چای. Juice. آب میوه. Water. آب. Honey. عسل. Peanut butter. کره بادام زمینی.